ทีนี้เราจะเนาะFTTHเน็ตเวิร์กนี่ก็คือสอบยามไปบ่เนาะเออกูมาสมอลบิสเนสนี่เนี่ยที่กูเนี่ยญาลีนี่โหFTTHยูสาลีเออFTTHเนี่ยอินเทอร์เน็ตเพจนี่ส่วนจริงเราดูดิเหมือนเนาะว่าอธิษฐานเลยบ่เนาะตะทองจอเล่าทีโหกองๆเราไหนเลยบ่เนาะเออไมโครดิกเราเตอร์นี่เนี่ยเราPPVOE ยูสาลีเนี่ยFTTHเน็ตเวิร์คนี่โหเราเปลี่ยนมาอะคูอินเทอร์เน็ตไปได้ตัวนี้ตลอดมันยากอ่ะเราFTTHเน็ตเวิร์คเนี่ยอินเทอร์เน็ตไปได้ป่ะเนาะเราไวไฟในเลยไปดูอย่างไรไวไฟอ่ะเราเน้นๆมันใหญ่กว่าเนาะFTTH 5W204 ดีสมอลบิสเนสนี่ด้วยเลือกชิ้นนี้ส่วนเนาะเราเพิ่มในบาร์มาเราดีไมโครเดฟเราด่าเลยทุกคู่บาร์เนี่ยไมโครเดฟเราด่าบาร์ยาเลยเราเต็มฟังก์ชันนี่เราPPOE ยูสาร์ฟังก์ชันนี่บาร์เลยบ่เนาะชาร์ตเนาะชาร์ตไปดีมาส่วนเลยอันนี้ฟังก์ชันเลยไปตรงเลยอะไรบ่เนาะเราจะเกิดมีอะไรบ้างส่วนเนาะเราบาร์ลว่าเนี่ยยูสาร์เอาเต้าเนี่ยเต็งเนี่ยชีวิตส่วนเนาะเราบาร์ลว่าเนี่ยส่วนดีPPOE ที่บีโอที่สาบาแต่บีโอที่เลนส์สาบาเรามีเดสสาบาเรามีมาบีโอที่บีโอที่ยูสาร์ที่คอนโทรลเมอร์เรดิเอสสาบาบ่เนาะอีตรงนู้นสาบาเลยเราขอเลยออเทนติเคชันออเทอไรเซชันอะคาวน์นี่ฟังก์ชันของเราเรดิเอสที่เราพยายามไว้บ่เนาะที่เดสสาบาเรามาพยายามไว้ที่พยายามไว้เรามาเราอันนี้สาบาเลยเทียมบ่เนาะเลนส์สาบาเลยเราเรดิเอสสาบาเลยเทียมบ่เนาะแต่ชาร์ลเราเดินสวิตช์ยาเราเราว่าดีสิสโก้ต้องเลยยาเนี่ยชาร์ลแบรนด์นี่ต้องเลยยาบ่เนาะกูปะฟังเมื่อ
ွင်မျိုးတုံးမှာပေါ့နော်အဲ user 1000လောက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့အများဆုံးကတန်းကြီးလောက်ပဲတုံးမှာဆိုတော့အဲကျွန်တော်ဒီ model ကျွန်တော်အခုပြောမဲ့ဟုတ်လောက်နေအဲလောက်လိုက် specification နေအဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တုံးမဲ့မဖြစ်မနေပါမှာတော့ဒီ Mikrotik router လေးပါမယ်အဓိက Mikrotik router မှာကျွန်တော်တို့ဒီ internet NAD တို့default route တို့ static route တို့ဒီ PPOE user တို့เนาะ bandwidth control တို့အဲ့မျိုးစာလေး function လေးပါပြီးဆိုရင်ရပြီအဲနောက်တစ်ခုကဒီမဖြစ်မနေအဲအခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ internet line client ထိုးထားတယ်ပေါ့เนาะ internet data internet ကြိုးပေါ့เนาะဒါကကျတော့ကျွန်တော် Mikrotik router ကနေပြီးတော့ VLAN တွေသွား VLAN တွေသွားမှာပေါ့เนาะဒီကြိုးကအဲကျွန်တော်တို့ control လုပ်မဲ့ VLAN တွေကနေပြီးတော့ပြောသွားမလဲဆိုရင်ကျွန်တော် OLD device ကိုသွားမှာပေါ့เนาะဒီ OLD ကလည်းအမျိုးမျိုး brand အမျိုးမျိုးရှိတယ်ပေါ့เนาะအခုဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ FTTH Q ပေါ့เนาะဒီ brand ပေါ့เนาะအပြင်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ PDCon တို့ပါလို့ခြား brand တွေလည်းရှိတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ OLD မှာလည်းကျွန်တော်တို့က1216ကို1232အဲ့မျိုးပုံပို့တွေဖြစ်ရပေါ့နော်။အဲဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့1216ပို့ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်။ဒါကတော့ပုံပို့ပေါ့။ဒါ OLD ရဲ့ပုံပို့ပေါ့နော်။ဒါက OLD ရဲ့ပုံပို့တွေ။ဒီပုံပို့ကတကယ်လက်တွေ့မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် fiber ကျိုးနဲ့တွဲကိုလို 4G လို့ auto cable တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ user အိမ်တွေအများကြီးရှိတဲ့နေရာတွေကိုသွားရမှာပေါ့နော်။သွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ separator လေးတစ်ခုရှိမယ်။ဒီ separator ကလည်းအဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဓာတ်တိုင်တွေမှာဒီ separator ပေါက်လေးထိုင်တာတွေ့ရလိမ့်မယ်နော်ဒီ separator မှာတစ်ဆင့်ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကကျွန်တော် user တွေအိမ်ကိုသွားတဲ့အဲ ONU တွေပေါ့နော် user အိမ်ကိုသွားရင်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးကြိုးနေတယ်ပေါ့တကယ်လက်တွေ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ20 km လောက် kilometer လောက်ရောက်တဲ့ကြိုးနေတယ် auto 2192ကိုကြိုးနေတယ်ကျွန်တော်တို့ကပါလေ user အိမ်ကိုသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင် user တက်အိမ်ပေါ့ဒါဆိုရင်နောက်ထပ် user တက်အိမ်ပေါ့အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ user တွေရဲ့လိုတဲ့ bandwidth ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ10 mbps လား 15 mbps လား 20 mbps လား 25 mbps လားပေါ့နော်အဓိက control လုပ်မှာတော့ဒီ Mikrotik router ကို control လုပ်မယ်ဒီကောင်တွေကတော့ဒီ OLD တို့ ONU ကဂျားထဲရနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ user နဲ့ကျွန်တော်တို့ server ထဲမှာချိတ်ဆက်ပြီးပဲ device တွေပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဘာတွေပါဝါမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ VLAN တွေပါဝါမယ်ပေါ့နော်အာ10 mbps ဆိုရင် VLAN တစ်ခု15 mbps ဆိုရင် VLAN တစ်ခု20 mbps ဆိုရင် VLAN တစ်ခုဆိုပြီးဒီ VLAN တွေကိုတည်ပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတကယ်လက်တွေ့မှာတော့ဒီလိုမျိုးဒီ OLD နဲ့ separator မှာလည်းကျွန်တော်တို့ auto cable အကြီးကြီးတွေပေါ့နော် 4G တို့ 12G တို့အဲ့လိုမျိုးတုံးမယ်ဒီ separator ကနေပြီးတော့ user ONU ပေါ့ user အိမ်နေဘက်ကြာရင်တော့ကျွန်တော်တို့က 1G တို့ 2G တို့တုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ user တွေကိုစာပစ်ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကတော့မဖြစ်မနေကျွန်တော်တို့ ONU ဒါလေးတွေက ONU ပေါ့နော် ONU ပါမယ်အဲကျွန်တော် separator ပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ OLD ပါမယ်ပေါ့တကယ်လက်တွေ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုမျိုး ON ပုံပို့ကနေပုံပို့တွေကနေပြီးတော့DB ပေါက်ပေါ့နော် fiber DB ပေါက်တွေတခုလုံမယ်ပေါ့နော်အဲ fiber DB ပေါက်မဲမှာတစင်ကျွန်တော်တို့ separator ကိုသွားမယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ကကွက် lab နေတဲ့ပြတော့ဒီလောက်ပဲကျွန်တော်ပါမယ်ပေါ့နော်အဲတော့ DB ပေါက်တခုပါမယ်အဲတော့ဒီမဖြစ်မနေရတော့ဒီ Mikrotik router လေးတခုကျွန်တော်တုံးမယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့မဖြစ်မနေပါမယ် routing function တို့ internet ရတဲ့ function တို့တုံးမယ်ပေါ့နော်နောက်ဒီတိမှာကျွန်တော်
radius server for it all on function or PBOE server no and your function is you know the microwave of any domain but no Ali, you know, let it share, Lopian, FTTH network, Masoni, to Dali, Loluia, no. A Wi-Fi network, let it let the Lopiano, a Wi-Fi and Loluia, no, of the general the Microdic Ravali, never general Loluia, no. Okay, as we internal Dalio, Lalio, you know, Logimu, no. Rava Maro, Microdic Bame, OLT Bame, Separator Bame, ONU, Usari Matone, ONU Bango, no. Alio, you know, Villa, Nakune, you know, San Piano, no, to Martin of ONU, Nakushio. Kalau tambah villa ni, 15 meh villa tu, jenama malu boleh soi. Di microwave robot mah, villa ni lalu meh, BOE sahaja di sana. Pih di bawah tu villa ni tu, di OAD dia pun meh, OAD dia mah tu sen. Di bawah juzari, BOE juzari, cekai wang di bawah tu lalu internet bangun tu, kena apa no? Adik usari kena lalu cium apa no? Okay, jenama lalu cium lah. Kalau jenama di mah, configuration ni tu, di nombor ni nanti bila jenama lalu gawat apa no? Error. Jaga microwave router, bukan? Okay, error microwave router mana? Jangan lepas soli sahij pilai memang, bukan? Opa soal apa lagi? Lepas soal PBI tu ni, permau define ni tema, define ni tema lagi. CR kan, kau router mana? P interface ni tema. Rồi interface này là đá rồi internet bộ internet rồi. Thì nó sẽ tồn nó sẽ lìa cho nó được biểu toán mà lấy xuống CR ngang ngang này vì đó OLT của hoàn toàn. Thì còn lên đồ về CR ngang ngang này vì đó OLT của hoàn toàn. Rồi ngoài IP ngoài IP đó cho nó được. Timing ni, jenop buat ISPR, timing ni pihak tu, jenop timing ni juga. Lepas ni maro, jenop buat yang pihak tu ni, DI study line ni ni, bukan? DI study line ni buat. Di maro jenop maro FTTH timing IP ni, WI IP ni assign lomeh. Ro, IP ni apa? DHCP, sorry, DHCP client. Rapat, itawan bukan? Itawan, kalau kita buat dah ni buat lagi, okay. Tahu IMI cara ni tu dia kewi badan teh orang ni, no kewi badan teh tu, okay good. Arabi ini jenar dua, user villain nak kusam juga, no tersem tersem villain ye, sengam villain, eh villain ni atau ia interface aku try to OAD sura bridge kan ni video, aku OAD tu apa macam tu, jenar bridge kusau tu apa, ni bridge kah, try to OAD. Wah, lepas itu mara OLT 1, 2, 3, 4, mihai bersih mana, kopi dia juga. Ada poli ya, pe poli leh tuan. Kena orang macam mana tu, assign lewat hari poli tema, bukan? Ah, ETA 27 ye, 23 ye, bukan? 23 ye tema. Ada, di mana jenama filan, not kuda tema, ada orang jenama management filan, tahu macam tu. Ada filan yang lawat leh tuan, kuda kuda. No, ada filan tahu di interface ada terkait macam so filan tu apa macam no, interface ni mah filan, maka di ni mah maju ya macam so sengah filan cuti di ni mah aga PPOE jenar lu banyak macam ni sengah mana macam, pi jenar lu apply ni macam, apply ni macam so IBR orang ni macam 15 ni. Jom eh tu kan hari bangun kan sengah macam mana hari biasa macam, kalau IBR sengah ni cari, okay, elah so ni, kalau malah PBO okay, elah so ni jenar dua, biasa macam mana, FTTH aku biasa ni, di sini sengah macam lau jam macam mana, elah di kau ni biasa. Internet line apa jenis belau sih je sesi lain ni. Kenapa? No, jenar internet line je sesi lain ni. Eh, lor jenar lo PBOE ya ONU PBOE biasa pun lain. Biar mi, jenar lo assign lo thale, ti assign lo thale, bangun ka biar yau mana boleh biar no. Minta jenar lo PBOE, PBOE kelainan biar macam cebu soi. Jenar balai asa balai mah
ตัวอ่าห้องเนี่ยอัดติดขึ้นนี่เนาะเราเนี่ยเราส่งงานมาแต่แม็กก็นี่50แม็กเปล่านะอ่ะครับพี่เออเราบอกว่าเนี่ยโอเอ็นยูไปพี่ตัวเปล่าไม่เป็นไรเราเราอยากไว้เลยอ่า50แม็กอยากไว้ป่ะเนาะแล้วเราอารมณ์เราเฉยมือสวยรีสเตอร์ลงป่ะเนาะที่แบบก็นี่พี่ตัวโอเอ็นดีแบบก็นี่พี่ตัวโอเอ็นยูตัวพี่ตัวรีสเตอร์ลงอะไรอย่างเงี้ยมาเนาะเราฟิฟตี้แม็กดาวน์โหลดฟิฟตี้แม็กแอปพลิเคชันเนี่ยเราอยากไว้แล้วถ้าก็เราอยู่
ဒီကျွန်တော်တို့ဒီမီးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲကျွန်တော်တို့မီးမြန်လို့ရတယ်ဘယ်လိုလေးလုပ်ချင်လဲပေါ့နော်လုပ်ချင်တယ်ပုံမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကောစားတန်လေးလုပ်ပြီးပေါ့နော်အိုကေအဲ့ဒါဆိုရင်ကျေးဇူးပါနော်